كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарх лаьцна. 12 من ربيع الأول، العام 11 للهجرة. 12-гӀа шо, 12-гӀа де, РабиӀул-Аввал дийнахь, 11-гӀа шо хиджри. ألم المرض بالرسول صلى الله عليه وسلم. Цамгар элчанга кхийтира, чӀагӀделира. بعد عودته من حجة الوداع. Ӏадика йина хьаж динчул тӀаьхьа, юхавирзинчул тӀаьхьа. بحوالي ثلاثة أشهر. Кхаа бутт герга оцу хенан юкъа. وكان بدء شكواه في بيت ميمونة رضي الله عنها. Цуьнан и лазар дӀадоладалар Маймунат хӀусамехь дара. وصح في البخاري أن شكواه ابتدأت منذ العام السابع عقب فتح خيبر. Бухари чохь деана, цуьнан и сагатдар ворхӀалгӀачу шарахь дуьйниг дара. Цу цамгаран сагатдар Хайбар схьаяьккхинчул тӀаьхьа, بعد أن تناول قطعة من شاة مسمومة. Цо йиъначу хенахь дӀовш тоьхна болу уьстагӀах цхьа дакъа. قدمتها له اليهودية. Цхьана жуьгтийн зудчо хьалха диллинера цунна и. زوجة سلام بن مشكم олуш волчу стеган хӀусамнана яра и. وقد طلب صلى الله عليه وسلم من زوجاته أن يمرض في بيت عائشة رضي الله عنها. Элчано шен хӀусамнаношкара пурба даьккхира Ӏаиша хӀусамехь шена дарба дайтар. فكانت تقرأ المعوذتين, Фалакъ, Нас доьшура Ӏаишата, وتمسح عليه بيده. И деша а доьший, юха цуьнан куьг, элчан куьг Ӏа а оьций, иза цунна тӀехьокхура цо. بيده هو، لبركتها، صلى الله عليه وسلم, цуьнан куьйга беркат бахьана долуш. ولما أثقله المرض ومنعه من الخروج للصلاة بالناس. Цамгар цунна чӀагӀъеллачу хенахь, оцу цамгаро нахана ламаз дан хьалхаваларх юхатоьхначу хенахь, أمر أبا بكر ليصلي بالناس. Цо омар дира Абу Бакре нахаца хьалхаваьлла ламаз де аьлла. وراجعته عائشة. Ӏаишата цо аьлла долу дехарна, цо дина долчу омарна, кхиниг хӀоттавахьара аьлла, муражаӀа йира. لئلا يتشاءم الناس بأبيها. Наха вон ойла ца яйтархьама шен ден, элчан метта дӀахӀоьттина хӀара аьлла. فقالت, цо элира: إن أبا بكر رجل رقيق ضعيف الصوت كثير البكاء إذا قرأ القرآن. Баккъал Абу Бакр кӀеда стаг ву иза, гӀийла аз ду, дукха велхар хуьлу цунна Къуръан доьшучу хенахь. فأصر على ذلك, элчано и хӀоттаве аьлла, омар дира, цу тӀехь лаьттира иза. فمضى أبو بكر يصلي بهم. Абу Бакра царна хьалхаваьлла ламаз дира. وكان هذا أبرز إشارة لخلافته من بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иза уггар коьрта билгала ишар яра, указани яра, элча дӀаваьлча иза халифа хила везаш хиларна. فقد ارتضاه صلى الله عليه وسلم للأمة في دينهم وصلاتهم. Элчано шен умматана реза а хилла. Элча реза хилира Абу Бакр шен умматана коьрта, церан динехь а, церан ламазна хьалхавала а, أفلا يرتضيه لهم في دنياهم؟ Ткъа и муха реза хир вацара Абу Бакран церан дуьненан хьокъехь? وخرج النبي عليه الصلاة والسلام يتوكأ على العباس وعلي رضي الله عنهما. Абу Бакр шинна тӀетевжаш аравелира, шен мел меттавеана аьлла ша хеттачу хенахь, فصلى بالناس وخطبهم. Ламаз дина нахаца, царна хутӀба дира цо. وأثنى في خطبته على أبي بكر. Абу Бакр хьастийра цо шен хутбангахь, وبين فضله, цуьнан дозалла билгалдаьккхира цо, وأشار إلى تخيير الله له بين الدنيا والآخرة. АллахӀ Дала шена харжам белла хилар а билгалдаьккхира цо, ишар йира цо дуьненан а, эхартан а юккъахь. واختياره الآخرة. Ша, или واختياره الآخرة. Ша эхарт хаьржина хиларна билгало ишар йира цо, указать йира цо. قال, цо элира, صلى الله عليه وسلم: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء. АллахӀ Дала цхьана лайна харжам беллера дуьненан хазаллах цунна деззарг цунна дала а, وبين ما عنده, иштта шена гергахь дерг харжа а. فاختار ما عنده, АллахӀан гергахь дерг хаьржира цу лайно. ففطن أبو بكر إلى أنه يقصد نفسه فبكى. Абу Бакран хиира, и тӀекхиира, цо вуьйцуш волу лай иза элча, цо вуьйцуш волу лай я, цхьана лайна АллахӀа харжам белла аьлла, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лууш верг ша вуй хиира цунна. Вилхира Абу Бакр, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату, ша ву цигахь вуьйцуш верг. وتعجب الناس منه. Нах цецбевлира. إذا لم يدركوا ما فطن له. Абу Бакр тӀекхиъна долчу хӀуманна тӀе ца кхиънера уьш. وعندما حضره الموت كان مستندا إلى صدر عائشة رضي الله عنها. Элча валар цунна тӀекхаьччу хенахь, Ӏаиша нахана тӀе иштта дӀатевжина вара иза. وكان يدخل يده في إناء الماء فيمسح وجهه. Цо куьг хи чохь долу пхьегӀан чу а Ӏуттий, шен юьхь тӀе хьокхура цо من شدة الحمى, дукха чӀогӀа дагар долуш цо олура: لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. Баккъалла валаран халонаш ю-кх олий. وأخذته صلى الله عليه وسلم بحة وهو يقول, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна са дийхьара, тӀаккха хала делира цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ала олуш, Рафикъул А'ла олуш, лекхара меттиг олуша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хала озаца, مع الذين أنعم الله عليهم олура цо. АллахӀ Дала шайна ниӀмат дина болчаьрца цхьаьна. ويقول олуш: اللهم في الرفيق الأعلى. Я АллахӀ, лакхара долчу даржехь. فعرفت عائشة أنها يخير. Ӏаишатана хиира АллахӀ Дала цунна луш харжам буй. وأنه يختار الرفيق الأعلى, цо лакхара даржа дуй хоржуш дерриг а. ودخلت عليه فاطمة فقالت, ФатӀима чу еара, وا كربى أباه, элира цо. Иштта церан Ӏарбой лелош хӀума ду иза. Иза дега кхаьчча хало, бала. فقال لها, пайхамар элира цуьнга: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. Хьан дега кхочур бац хьуна цхьа а бала таханчул тӀаьхьа. وأخبرها بأنها أول أهله لحوقا به. Цо элира ФатӀимате, шен охӀланах уггар хьалха шена тӀекхоьллинарг ю хьо. Элча дӀаваьлча дукха ца ехира ФатӀима, радияллаху Ӏанха. وقبض صلى الله عليه وسلم حين اشتد الضحى. ТӀаккха духьа уже малх хьалабаьлла, жимма чӀагӀбеллачу хенахь, элча дӀавелира хӀокху дуьнен чуьра, дӀакхелхира иза. ورأسه في حجر عائشة رضي الله عنها. Цуьнан коьрта Ӏаишатана накха болчу жимма лакха долчу эцу юккъа иштта вахьа биллина бара элчан корта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. في اليوم الاثنين, оршот дийнахь, 12 من ربيع الأول, РабиӀул-Аввал 12-гӀа дийнахь, من العام 11 للهجرة, хиджри 11-гӀа шарахь. فمات في بيت عائشة وبين صدرها ونحرها. Элча кхелхира Ӏаишат хӀусамехь. Шен корта Ӏаишат лакха долий, накха болий метта, иштта дӀатовжийна а болуш. وكان آخر ما ذاق من الدنيا ريقها من السواك. ХӀокху дуьненан хӀуманах уггар тӀаьххьара цо чам баьккхина долуш долу хӀума, иза Ӏаишата туй дара-кх. Ӏаишата сивак хьаэцна, и сивак шен бага а йиллина, хьовша а хьаьвшина, пайхамаран кӀадина дӀаелла хиллера иза. الذي قضمته, цо кӀадина хиллал, وأعطته إياه, цо и сивак дӀаеллера элчанна, ليتسوك به, эцу сивакца цо цӀанъян шен цергаш. وهذه لفتاة لعلو مرتبتها. ХӀокху хиламаша, хӀокху случайша цо гойту вайна, цу Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цуьнан йоккха меттиг. وعظيم منزلتها, цхьа маьӀна ду. ودخل أبو بكر رضي الله عنه وكان غائبا. Абу Бакр схьавеара, чувелара иза хӀусаме, элча волчу. وكان غائبا, шен цхьана хӀуманна вахана, цӀахь вацара иза. فكشف عن وجه النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан юьхь хьа а яьстина, тӀейиллина хӀума дӀа а яьккхина. وأخذ يقبله, цуьнан бат яккха волавелира иза. وخرج إلى الناس, нахана юкъа аравелира иза. وهم بين منكر ومصدق من هول الموقف. Нах инкарло еш берш бара, бакъдеш берг бара, эцу хилла долчу хӀуманна ду кхераман хӀавл. Элча дӀаваьлла аьлча, тешаш берш бара, ца тешаш берш бара. فقال, Абу Бакрас элира: ألا من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم، فإن محمدا قد مات. Самавойла, Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларш, Мухьаммад велла шуна тӀаккха. ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Шух АллахӀан Ӏибадат деш хилларг, хоийла, АллахӀ дийна ву шуна, цкъа а лийр вац шуна. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: وما محمد إلا رسول الله قد خلت من قبله الرسل. Элча ма вац, Мухьаммад ма вацара элчий бен. Цул хьалха хиллера иштта элчий. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. И велча я вийча, юхадевр дара шу. ومن ينقلب على عقبيه, ша юхаваьлларг, فلن يضر الله شيئا, АллахӀан цхьанна хӀуманца зе дийр дац цо. وسيجزي الله الشاكرين, АллахӀ Дала бекхам бийр бу шукар деш болчу нахана. Аьлла долу и аят дийшира Абу Бакро нахана. فسكن الناس وجلس عمر على الأرض. Нах тӀаккха севцира, Ӏумар лаьтта ваххийра. لا تحمله قدماه, шина кога дӀахьуш вацара Ӏумар. وكأنهم لم يسمعوا الآية إلا تلك الساعة. Аят и хӀинца, и аят Алу Ӏимран чуьра, и хаза а ца хезаш санна бара уьш эцу хене бен. Цхьадолу хьал хуьлу стагана тӀеӀотталуш, цхьа аят дешча, именно хьуна эцу метте цхьана цхьаьна догӀуш и аят, тӀаккха эццехь бен и аят айхьа деша а ца деш санна хуьлу-кх хьан хьал. Иштта хьал дара сахьабашкахь дерг. Абу Бакр оццул кӀеда стаг хилла ву иза, иштта меттехь АллахӀ чӀагӀвеш хилла-кх иза. Мел болу сахьабаш хӀун дийр ду ца хуучохь, чӀагӀлуш хилла-кх иза, чӀогӀа хилла-кх иза эцу меттехь. Иштта нах муртадаш бевллачу хенахь, массо а шек волчу хенахь Абу Бакр лам санна чӀогӀа хилла-кх, цаьрца тӀом бан беза аьлла сецна, цул тӀаьхьа массо а сахьабашийн барт хилла цу тӀехь. АллахӀан динан хьокъехь чӀогӀа вара Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. وبكت فاطمة أباها. ФатӀима шен дена йилхира иза. وهي تقول, олуш: يا أبتاه أجاب ربا دعاه. Ай сан да, тӀаккха сан дена жоп дели, тӀаккха шен Далла, то есть АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла дӀавиги элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀо дуьнен чуьра, то есть. يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه. ТӀаккха сан да, Фирдавсал ялсамане воьрза меттиг ю-кх цунна. يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. ХӀай сан да, Джибриле хьан валар довзийта-кх вай, цуьнга хабар кхетийта-кх вай. Ша иштта байташ санна, иштта аьлла цо и дешнаш. وانتهت حياة الرسول صلى الله عليه وسلم ولم تنته رسالته. Дуьненан дахар элчан дӀаделира, делахь а, цуьнан пайхамаралла, цуьнан рисалат цуьнга хьакхачийнарг дӀадаьлла дац. فهي خالدة إلى يوم الدين. Иза даим дуьссур долуш ду къематде даллалц. ولم تنقطع أمته. Цуьнан уммат дӀахаьдда дац. فالخير فيها إلى يوم يبعثون. Дика эцу умматехь хир долуш ду, кхелхина уьш юха гӀаттабаллалц. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الصادق الوعد الأمين. والحمد لله رب العالمين. نشاط. وفاة النبي صلى الله عليه وسلم حدث عظيم. على ضوء دراستك لها بين الآتي. Элча кхалхар иза чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Айхьа дешаран тӀетевжина тӀаьхьа догӀуш дерг билгалдаккха. عظم منزلة عائشة رضي الله عنها عند الله ورسوله. Ӏайшат йоккха меттиг а АллахӀана а, цуьнан элчанна а гергахь, موقف أبي بكر الصديق وعمر. Иштта Абу Бакр, Ӏумар цаьршинна меттиг, цаьршинна дина долу хӀума элча, Ӏалайхиссалам, кхелхинчул тӀаьхьа. Иза билгалдаккха. فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар дозалла. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: إن الله وملائكته يصلون على النبي. АллахӀ а, цуьнан элча а салават дуьллуш ду элчанна. ТӀаккха صلاة الله على عبده хӀун ду? АллахӀ Дала салават диллар иза ثناؤه في الملأ الأعلى. АллахӀ Дала иза лекхарчу тобанна юкъахь хьаставар ду-кх иза. Маликашкара салават иза цунна гечдар дехар, къинхетам бехар ду. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ХӀай ийман диллина болу нах, элчанна салават дилла. وأخرج مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: Элчано боху: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. Шена цкъа салават диллинарг цхьазза, я АллахӀ Дала цунна уьтталур ду. صلى الله عليه وسلم. ومن أفضل الصيغ للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Уггар гӀоле долуш долу сигӀат элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар, иза Бухари чохь, Муслим чохь деанарг ду, Абу ХӀурайратера: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, аьлла долу. والله ولي التوفيق. Тавфикъ далар карахь дерг АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Ткъа цу тӀехь жайна чекхдели вай. ТӀаккха муставал аввал, дуьххьара йолу мустава чекхъели. Ткъа, иншааллахӀ, тӀейогӀург шолгӀа мустава хир ю. والحمد لله رب العالمين.